Lihat teman-teman, banyak sekali mainan bertumpuk dan berjejer di dalam kotak. Wadidaw, lihat ada kereta Cocok Charles. Wah, ada Buzz Eater, kereta Thomas X. Wow, ada robot-robotan juga. Wih, lihat di bawah masih ada banyak sekali mainannya. Oke teman-teman, kita mainkan satu persatu ya. Wow, lihat ada kereta Cocok Charles 2 teman. Warna merah ya. Wih, lihat mukanya serem sekali ya. Wah, ini ada kakinya, lihat. Wadidaw, kakinya bisa gerak-gerak teman. Kita coba mainkan satu lagi. Wah, sama teman, lihat. Wih, ada 2 kereta Cocok Charles. Lihat, jalannya merayap-rayap seperti laba-laba ya. Wow, keren. Lihat teman. Lampunya bagus sekali ya. Lihat. Wadidaw. Wih. Kereta Cocok Charles. Wih, seperti laba-laba jalannya ya, merayap-rayap. Lihat, berputar-putar. Wah. Keren sekali ya. Wadidaw. Oke, teman-teman, cukup ya. Kereta Cocok Charlesnya kita matikan dulu. Wah, ini ada satu lagi. Dia menuju ke sini, teman-teman. Lihat. Wah, dia balik lagi. Oke. Mantul sekali, cukup ya. Kita lanjut, ada kereta Thomas X, teman-teman. Wah, lihat. Ini sudah berubah jadi robot. Wih, lihat. Wadidaw. Wow, ini kakinya. Lihat, teman. Wih, berubah jadi robot. Kita coba mainkan bersama Buzz Eater kuning. Wow, lihat. Wadidaw, bagus sekali lampunya, teman-teman. Wah, keren ya. Ada kakinya juga besar-besar. Buzz Eater kuning, teman-teman. Lihat. Wow, Thomas X dan Buzz Eater. Keren. Oke. Cukup ya, teman-teman. Kita matikan satu persatu. Wow. Bagus sekali lampunya ya. Kita lanjut lagi. Lihat, ada anak sapi. Wah, lucu sekali teman. Coba kita mainkan. Wow, lihat kakinya gerak-gerak, bisa berlari ternyata ya. Wah, kita ikutin teman-teman. Lihat. Wah, anak sapinya bisa berlari ya. Lihat, ada lampu juga di matanya menyala ya. Wah, lucu sekali. Oke. Kita lanjut lagi. Wow, lihat ini ada helikopter militer warna hijau. Kita mainkan teman. Wow, lihat baling-balingnya langsung berputar. Wih, keren ya. Wow, ada bunyi tembakan nih. Wah, keren. Ini helikopter tempur ya. Lihat teman. Wow, ada lampunya berkedap-kedip ya. Wih, mantap sekali. Keren. Oke, cukup ya. Kita lanjut lagi teman-teman. Berikutnya ada motor balap. Wih, sudah menyala. Lihat rodanya menyala teman-teman. Wadidaw, lihat rodanya diangkat ke atas. Wow, keren ya. Wih, berputar. Wadidaw, lihat lampunya teman-teman. Keren, berwarna-warni lampunya. Oke, lanjut lagi. Wow, ada kereta Thomas yang bannya bergerigi. Ada Superman bawa senapan. Kita mainkan. Wah, lihat, ini adalah robot yang bisa merangkak. Lihat teman-teman. Wah, lucu sekali. Ada bunyi tembakan ya. Kita kejar dengan kereta Thomas. Ya teman. Wah, kereta Thomasnya mau menaiki robot Superman. Wadidaw, bisa jungkir balik. Wih, lucu sekali. Lihat. Wah, keren ya. Kereta Thomasnya bisa jungkir balik. Lihat teman-teman. Wah,
Keren sekali. Oke, wah cukup ya. Wadidaw, seru sekali ya. Keren mainannya. Kita lanjut. Wow, lihat ada robot yang sudah menyala ya. Lihat teman-teman, ada robot Bumblebee dan Superman. Kita coba mainkan dulu ya. Wow, lihat dua robot sudah menyala. Wah, yang ini bisa joget-joget teman-teman. Bumblebee-nya tidak mau bergerak. Wow, lihat lucu sekali robot Superman. Ada sayapnya juga ya. Lucu sekali. Oke, cukup ya teman-teman. Wah, lihat yang Bumblebee-nya tidak mau gerak. Kita lewat saja ya. Kita coba mainkan. Di dalam box ada mobil ambulan. Kita mainkan. Lihat. Wow, teman-teman. Ada lampu yang menyala. Keren, pintunya bisa dibuka, teman-teman. Wadidaw. Lihat, mobil ambulannya bisa berputar. Wow, keren. Lihat, lampunya ditutup lagi ya. Wow, keren sekali. Mantap. Bisa beratraksi mobil ambulannya. Coba kita lihat satu kali lagi, teman-teman. Lihat. Wow, pintunya dibuka dan berputar lagi. Wadidaw, kencang sekali. Lihat putarannya. Wah, ada lampu-lampunya juga menyala ya. Keren. Ada suara sirenenya juga. Oke. Lanjut lagi. Sekarang kita lihat ini mobil apa ya. Wow, mobil es krim. Wah, lihat teman-teman. Rodanya menyala. Mobil es krim teman-teman. Wah, jalannya pelan sekali ya. Mantap. Oke. Lanjut lagi ada koleksi bus Tayo nih teman-teman. Lihat. Wow, bus Tayo hantu ya teman-teman. Lihat matanya merah. Kayak bus Peter ya. Kita mainkan. Bus Tayo warna hijau. Bus Rogi teman. Lihat, lampunya menyala berwarna-warni dan kacanya transparan ya. Lihat. Wadidaw, lihat teman. Wah, jalan berbarengan ya. Jalannya bisa joget-joget yang ini ya. Lihat. Wah, lucu sekali. Oke. Cukup ya. Lanjut lagi. Ada mainan apa lagi ya? Wow, ada mobil polisi dan mobil balap. Wadidaw, lihat. Keren-keren sekali. Kita mainkan teman-teman. Wow, mobil polisi langsung membuka pintu dan ini mobil balapnya. Wah, lihat teman-teman, mobil polisinya sudah beratraksi berputar. Lihat. Wadidaw, keren ya. Mantul sekali. Lihat, pintunya ditutup lagi. Wow, sekarang giliran mobil balapnya teman. Lihat. Wow, berputar dan rodanya menyala. Keren juga ya. Ada mobil polisi dan mobil balap. Oke. Rodanya menyala ya. Cukup ya. Kita kepinggirkan dulu teman-teman. Kita lanjut lagi. Ada gear tank. Wow, tank baja dan Mobile Spider-Man. Wadidaw, lihat bentuknya keren. Wow, lihat lampunya juga banyak teman-teman. Mantul, kita mainkan bersama gear tank. Wow, lihat. Wah, tembakannya baru gerak-gerak ya. Tank baja militer teman-teman. Kacanya transparan ya. Lihat. Wah, ada mesin gearnya berputar-putar di dalam.
Wow, lihat teman-teman, berempetan mobilnya. Wih, mantap sekali ya. Oke, cukup ya. Kita lanjut. Wow, ada ekskavator robot. Wih, dan mobil truk pemadam. Wih, coba lihat, sudah kosong kotaknya teman-teman. Wih, kita coba mainkan yang ini ya. Dan mobil truk pemadam. Wow, lihat. Wih, lampunya bagus sekali, berwarna-warni teman-teman. Lihat, mobil truk untuk pemadam kebakaran. Wow, ada bunyi sirine pemadamnya. Wow, lihat, ekskavator sudah berubah jadi robot. Wadidaw, keren sekali. Oke, mantap sekali. Cukup ya teman-teman. Nantikan dulu, itu dia mainan yang ada di dalam kotak tadi ya. Oke, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Bye bye.